Rompi. Fresh ya. Iya. Alam tuh ganti. Nah, ya start. Pindah kiri. Molor ini. Ewangi. Terus lepas ini. Ganti gini. Sing gajang entem Kasih. Ini kok kan demek kok ini, untuk ini. Nah, ini apa rumah mana? Rumah mana posisi kono? Iku kok sebelah kiri, kok ada belok rene, kan sono ica. Nah, iki tekek gak icane. Yo. Ini kayak ini. Terus maju. Kulon ya, atau apa? Beda. Ya, kulon ini. Kenan geseran atrete komputer. Ya. Sementara itu enggak apa-apa ya? Patah orang. Mana tak? Tahanan ya? Kamu enggak? Pikirannya kelamak kok.